Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katsiran wa nisaa'a. Wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد. Alhamdulillah, bersyukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa taala dapat kita menunaikan salat fardu maghrib secara berjemaah. Seterusnya insyaallah kita akan menyambung. Ada sedikit lagi, ada lebih kurang 2 sahaja lagi matan yang terakhir dari kitab perisai bagi sekalian mukallaf, iaitulah buku yang dikarang oleh Syekh Al-Mandili yang merupakan syarah bagi matan kitab Al-Aqidah At-Tahawiyah. Kitab Aqidah At-Tahawiyah dikarang oleh Al-Imam Abu Ja'far Ahmad bin Muhammad At-Tahawi yang lahir tahun 239 Hijrah, wafat tahun 321 Hijrah. Jadi daripada matan tersebut disyarahkan, maksudnya diberikan penjelasan apa dia dari akidah umat Islam. Okey, akidah Islam yang sebenar ataupun akidah ahli sunnah wal jamaah. Ada baki 2 lagi matan, yaitu matan yang ke-112 yang berbunyi, kata Al-Imam Abu Ja'far At-Tahawi, wa dinullahi fis sama'i wal ardi wahidun wa huwa dinul Islam. Qala ta'ala inna ad-dina 'indallahi al-Islam. Wa qala ta'ala wa raditu lakumul Islam dina. Wa huwa bainal ghuluwi wat taqsir wa bainat tashbih wat ta'til wa bainal jabri wal qadri wa bainal amni wal iyas. Okey, terjemahannya Syekh Al-Mandili menterjemahkan, dan bermula agama Allah Ta'ala din. Okey, din. Din itu agama. Innad din, sesungguhnya agama. Jangan baca dain. Kalau dain, hutang. Kan maliki yaumiddin, baca maliki yaumiddain, tak boleh. Dain itu hutang. Beza barisan. Satu din, baris bawah, dal baris bawah, din, dinun, agama. Kalau dainun, hutang. Tapi ada ulama yang dia boleh berikan, ada perkaitan antara hutang dengan agama. Ada. Sebab setiap bahasa Arab tu kadang-kadang bila berubah sedikit perubahan, dia membawa makna yang berbeza tapi masih ada kaitan. Contohnya kitabun, buku. Kataba, menulis. Tambah alif saja jadi kitabun, kitab, buku. Kalau tambah mim di depan, buang alif dia tadi, jadi maktabun, maktab. Maktabun, meja. Tambah tak marbuta belakang jadi maktabatun. Maksudnya perpustakaan. Tapi ada kaitan enggak? Masih tulis, biar tulis jadi buku. Buku letak atas meja. Tapi kalau buku tu disusun dalam satu tempat banyak, jadilah perpustakaan. Nah, itu cantiknya bahasa Arab. Hanya sedikit perubahan tetapi membawa maksud yang berbeza-beza. Okey. Jadi bermula agama Allah Ta'ala di atas
muka bumi, fis sama wal ard. Dia disebut fis sama'i wal ard. Fis sama'i wal ard maksudnya di langit dan di bumi. Tapi di sini disebut dan bermula agama Allah Taala di atas muka bumi dan langit. Jadi dia sebut bumi dulu baru langit, tapi dalam bahasa Arab sama'i wal ard, langit dan bumi sama sajalah, dia cuma ubah saja dia punya susunan. Wahidun adalah satu. Okey, adalah satu. Maksudnya apa? Agama Allah tu satu. Maksudnya agama yang sebenar, yang diterima. Nanti dia punya dalil akan disebutkan. Tapi apa yang berlaku di atas muka bumi ini banyak agama. Itulah agama yang disesatkan oleh syaitan. Syaitan yang menyesatkan manusia. Lalu mereka pun menyangka itulah agama, padahal itu agama yang telah diubah. Ada juga agama yang direka. Dan agama ni banyaklah, semakin bertambah dengan adanya orang cipta agama baru, jadi lagi agama baru, macam-macam. Dan yaitu agama Islam, maksudnya agama yang satu, yang dimaksudkan di langit dan di bumi, yaitulah agama Islam. Bermula firman Allah Ta'ala bahwasanya agama yang diridai pada sisi Allah Ta'ala yaitu agama Islam. Inna ad-dina indallahil Islam. Surah apa tu? Surah Ali Imran. Inna ad-dina indallahil Islam. Dan berfirman Allah Ta'ala, dan redha aku bagi kamu akan Islam itu agama. Waraditu lakum waraditu lakumul Islam dinan. Waraditu lakumul Islam dinan, dan aku redha bagi kamu Islam sebagai agama. Surah Al-Maidah. Dia punya ayat penuhnya, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam dinan. Pada hari ini Allah kata dalam surah Al-Maidah ayat 3. Pada hari ini aku sempurnakan agama kamu. Aku telah sempurnakan. Al-yawma akmal. Akmal ni paling sempurna. Jadi tiada agama yang sempurna melainkan Islam. Kerana Islam mengajarkan segala sesuatu. Bahkan sampai cara masuk tandas pun ada diajarkan oleh agama Islam. Akmaltu lakum, hari ini maksudnya masa ayat itu turun kepada Nabi Muhammad, yaitu ketika Nabi sedang melakukan haji. Dipanggil Hajjatul Wada. Itu dia punya khutbah dia. Masa khutbah Nabi yang terakhir itu adalah dalam frame itu ada ayat dia, al-yawma akmaltu lakum, ada ayat turun ketika itu. Ketika Nabi berada di mana? Padang Arafah di Jabal. Dekat sebuah bukit itu. Lalu Nabi menyampaikan khutbah. Dan ketika itu turun ayat itu. Maksudnya agama Islam telah pun sempurna. Selepas itu tidak lama kemudian Nabi pun wafat, meninggal dunia. Tapi bukan ayat yang terakhir ni, ada banyak sebenarnya. Kalau kita belajar dalam ulumul Quran, dalam ulumul Quran, kalau ayat yang pertama itu disepakati ulama. Ayat yang pertama turun surah Al-Alaq yang mengangkat Nabi menjadi Nabi. Adapun yang mengangkat Nabi menjadi Rasul surah Al-Muddathir. Ya ayyuhal muddathir qum fa'andir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir. Dia ada dalam dalil. Kemarin kita baca kitab Sahih Al-Bukhari. Dia ada juga dalil. Mungkin saya rasa selepas itu hadis beberapa selepas itu ada juga dinyatakan tentang dalil itu yang Iqra tadi, Al-Alaq, dan juga sekaligus surah Al-Muddathir. Dua itu ayat yang pertama turun. Satu mengangkat sebagai Nabi, satu angkat Nabi menjadi Rasul. Adapun ayat yang terakhir turun, maka ini diperselisihkan di kalangan ulama. Sebab ada banyak yang turun. Sebab ada ayat yang terakhir, yang tadi al-yawma akmaltu lakum dinakum, itu ayat yang terakhir yang menceritakan tentang tentang halal haram. Ada lagi ayat yang terakhir menceritakan tentang jual beli, riba. Dan ada ulama yang kata itulah yang paling terakhir.
Yaitu ayat yang panjang tuh. Dalam surah Al-Baqarah kan ada satu muka surat tuh satu je ayatnya. Dalam juzuk ketiga. Kalau siapa yang ingat kan, buka surah Al-Baqarah ada satu muka surat tuh satu saja ayat. Di bawah nomor dia, bawah sekali. Jadi kita kena baca dari atas sampai bawah, sampai habis, baru dapat satu ayat. Nah, itu ayat yang terakhir sekali turun yang menceritakan tentang jual beli. Tentang jual beli. Ada lagi ayat yang terakhir, yaitu idza jaa nasrullahi wal fath. Nah, sebagian ulama kata itu pun ayat yang terakhir yang menceritakan tentang bahwa setelah pembukaan kota Mekah, umat Islam akan berduyun-duyun masuk ke dalam agama Islam, dan itu terbukti sampai seluruh tanah Arab tuh berubah menjadi Islam semuanya. Yang mana asalnya bukan Islam, tetapi sehingga hari ini hampir tidak ada orang yang tidak beragama Islam di sana. Kalau ada mungkin sembunyi-sembunyi ataupun munafik lah yang tidak diketahui. Tapi secara zahirnya Islam kesemuanya. Okey. Baik. Wa raditu lakumul Islam madina. Dan redha aku bagi kamu akan Islam itu agama. Yang pertama Allah kata inna dina indallahi Islam. Semuanya agama di sisi Allah, maksudnya yang Allah terima hanya Islam. Kemudian yang kedua Allah redha Islam adalah agama bagi kamu. Kalau siapa pernah dengar ceramah Zakir Naik kan, dalam kajian dia tentang perbandingan agama kan dia hafal, bukan sekadar Al-Quran, Bible pun dia hafal. Kita tidak ada dalam kitab agama yang berani memberikan penegasan bahwa agama dia adalah agama yang benar, dan dia beri nama lagi agama itu, melainkan Islam. Di dalam Al-Quran satu-satunya kitab yang ada dia kata Islam adalah agama yang sebenar. Kalau cari dalam agama selain Islam tidak ada. Contohnya kalau dia mau kata agama, contohlah ada agama apa nama dia, disebut namanya dan Tuhan kata ini agama paling betul, tidak ada. Tidak ada dijumpai dalam kajian dia. Okey. Dan di antara berlebih-lebihan, baru dijelaskanlah. Maksudnya Islam itu ialah kata siapa dia? Imam Abu Ja'far At-Tahawi, wa huwa bainal ghuluwi wat taqsir. Yaitu Islam itu adalah antara ghulu dan taksir. Kalau diterjemahkan di sini dia kata antara berlebih-lebihan dan tiada cukup. Tiada cukup saja. Taksir ni pengurangan. Antara yang berlebih, dia kasih lebih banyak, ada yang kasih kurang. Jadi Islam tu pertengahan antara yang berlebih-lebihan dengan yang bermudah-mudahan. Faham? Boleh faham? Bermudah-mudahan saja apa? Dia ada kurangkan. Kalau agama Islam tu ada orang dia amalkan agama Islam, dia buat lebih dari apa yang Islam ajar. Ada pula sebagian dia tidak maulah. Dia mau yang ni, yang ini, yang lain dia mau. Pilih, dia kasih kurang lagi. Bukan, Islam ialah cukup. Pertengahan di antara yang berlebih-lebihan, yang melampaui batas, atau yang bermudah-mudahan, yang mengurangkan. Kalau Indonesia cakap menyepelekan, sepele ini mengecilkan, menganggap enteng, semualah maksudnya memperkecilkan. Jadi agama tu Allah ada kata, kita pilihlah agama, pilih mana. Padahal Allah kata udkhulu fis-silmi kafah. Masuklah kamu ke dalam agama secara menyeluruh, kafah maksudnya keseluruhan. Ambil agama bukan ambil ikut hawa nafsu. Kalau Allah kata ini kena ikut, Allah kata tinggalkan yang ini kena tinggalkan. Cukup. Cuma ialah ada kalanya manusia kan ada yang mengikut kemampuan, ada yang dia belum mampu buat, maka dimaafkan. Atau ada kalanya dia melakukan dosa dan dia memohon keampunan, bertaubat, maka Allah pasti akan memberikan keampunan dan menerima taubatnya. Maksudnya pertengahan, baina at-taqsir, bainal ghulu wat taqsir wa bainat tashbih wat ta'til. Di antara tasbih yang menyerupakan, wat ta'til mengosongkan. Apa maksud dia ni? Nanti ada jugalah
dia punya penjelasan oleh Syekh Al-Mandili, tapi saya jelaskan secara sepintas lalu. Baina at-tashbih, yaitu ada golongan Islam yang menyerupakan Allah dengan makhluk. Seperti golongan musyabbihah, golongan yang menyamakan Allah dengan makhluk. Jadi Islam itu antara dua nih, antara golongan yang menyamakan, golongan musyabbihah, dia ada golongan dia, dan juga ta'til mengosongkan, maksudnya Allah tu sama sekali tiada sifat. Okey, seperti golongan Jahmiyah dan Mu'tazilah. Kalau yang menyamakan Allah dan makhluk ini juga sebahagian dari kalangan Jahmiyah dan dari kalangan Karramiyah, golongan yang menyamakan Allah dengan makhluk. Ini sebenarnya pembahasan tentang golongan yang menyamakan Allah dan makhluk dan golongan yang menganggap Allah sama sekali tidak memiliki nama dan sifat. Ini sudah kita jelaskan dalam matan yang sebelumnya. Ini sebagai kesimpulan lah, Islam itu ialah agama yang benar, yang diterima di sisi Allah. Dan Islam itu adalah agama yang pertengahan antara berlebih-lebihan dengan yang bermudah-mudahan, antara yang menyerupakan dengan yang menganggap tidak ada sifat sama sekali. Allah itu tidak memiliki sifat. Jadi Islam itu tengah. Okay? Dalilnya apa? Allah sebut laisa kamitsli syai' wa huwas samiul basir. Tidak ada sesuatu yang serupa dengan Allah, dan Allah Maha mendengar lagi Maha melihat. Dalam ayat itu surah Asy-Syura ayat 11 Allah menyatakan dua perkara penting. Pertama, Allah kata Allah tidak serupa, maksudnya dia menafikan keserupaan. Tetapi dalam masa yang sama Allah kata wa huwas sami' al-basir. Sami'ul basir. Dia Maha mendengar lagi Maha melihat. Maksudnya apa? Dia menetapkan bahwa Allah itu punya sifat sebagaimana yang dinyatakan di dalam Quran dan juga di dalam hadis-hadis Nabi. Jadi Allah sudah tunjukkan akidah yang betul, pegangan yang betul, Islam yang sebenar ialah ini berkaitan tentang keimanan kepada Allah. Ialah orang yang dia tidak menolak sama sekali ataupun berlebih-lebihan. Dia kata Allah ada sifat, mendengar Allah mendengar makhluk sama seperti makhluk. Itu tidak boleh. Salah, sebab bertentangan dengan di awal ayat laisa kamitslihi syai'. Tidak ada sesuatu pun yang serupa. Tapi bukan seperti golongan Mu'attilah yang mana mengosongkan Allah daripada sebarang sifat, di mana dia kata kalau Allah ada sifat berarti Allah sama dengan makhluk. Maka apa dia buat? Nafikan. Seperti Mu'tazilah. Mu'tazilah dia kata Allah As-Sami', tetapi Allah tidak mendengar. As-Sami' itu apa maksud dia? Maha mendengar. Tapi Allah mendengar, Allah tidak mendengar. Itu orang Mu'tazilah. Juga dia kata Allah tu Al-Basir, bila basar. Bila tu kan bahasa Melayu bila. Bila dalam bahasa Arab bi dengan la tidak, ataupun tanpa, dengan tidak mendengar. Allah mendengar tanpa pendengaran. Allah melihat tanpa penglihatan. Itu akidah golongan Mu'tazilah. Okey lagi lah, ringan lagi. Yang lebih teruk lagi Jahmiyah, di mana dikata sama sekali Allah tidak memiliki nama dan sifat. Sebab itu jumhur ulama mengatakan Jahmiyah terkeluar dari agama Islam kerana dia menyamakan Allah dengan makhluk. Begitu juga orang yang menyerupakan Allah dan makhluk pun sama, boleh jatuh ke dalam kekafiran kerana menyamakan Allah dengan makhluk. Di mana Allah kata laisa kamitsli syai'. Dalam ayat yang lain Allah kata fala tadribu lillahil amthal. Jangan kamu jadikan Allah permisalan, contoh. Jangan kita buat contoh untuk Allah. Maksudnya Allah buat begini cara dia. Tidak. Tiada siapa yang tahu bagaimana cara kaifiat bentuk Allah Subhanahu wa taala. Nama dan sifat Allah hakikatnya Allah saja yang Maha mengetahui. Okey? Walam yakul lahu kufuwan ahad. Ini kita semua baca. Tidak ada sesuatu pun yang setara dengan Allah. Jadi menunjukkan bahwa Allah memiliki sifat, makhluk juga memiliki sifat, tapi sifat Allah dan makhluk sama sekali tidak sama, berbeza. Okey? Wa bainal jabri wal qadri. Dan seterusnya di antara jabri
Jabar ini apa? Jabariyah. Wal qadri. Qadri ini qadariyah. Dia ada dua golongan. Ini berkaitan takdir pula. Jabariyah dan qadariyah ini dua golongan yang saling bertentangan. Jabariyah ialah golongan yang kata Allah telah takdirkan segala-galanya. Kita tidak ada pilihan. Tiada ikhtiar. Dia menafikan ikhtiar. Ini Jabariyah. Dia kata kita ni kalau Allah sudah tentukan kita masuk ataupun Allah sudah tentukan, maksudnya bagi dia lah, bagi dia orang Jabariyah ni maksudnya kita tidak boleh berusaha lagi maksudnya. Kalau kita mencuri, dia kata Allah lah yang takdirkan saya mencuri. Ini Jabariyah. Dia mau salahkan Tuhan. Dia mau salahkan diri dia. Kan? Tapi kalau dia buat apa? Kalau dia buat baik, dia bilang, "Oh, ini saya." Tiba-tiba bila dia buat jahat, "Oh, Tuhan yang takdirkan." Ini tidak bagus. Perangai yang tidak bagus. Itu Jabariyah. Berbeza dengan golongan Qadariyah. Qadariyah ini menafikan takdir Allah. Dia menafikan. Tadi satu Jabariyah ini berlebih-lebihan dalam menetapkan takdir. Dia kata Allah takdirkan segala-galanya, kita tidak pilihan. Ibarat angin yang lalang yang ditiup angin. Ikut jalah di mana bertiup. Kalau Allah bilang kita masuk neraka, Allah sudah tentukan. Padahal Allah telah berikan kita pilihan, ikhtiar. Allah bagi tahu wa hadainahun najdain dalam surah Al-Balad. Dan kami memberikan dia petunjuk dua jalan. Ini jalan kebaikan, jalan kejahatan. Jalan menuju ke syurga, jalan menuju ke neraka. Jadi kita pilih. Walaupun kita tahu hakikatnya Allah tahu apa yang kita pilih. Kita yakin kita pilih ke syurga, Allah memang tahu kita akan ke syurga. Atau kita pilih neraka, Allah tahu memang kita pilih neraka. Tapi kita tahu, kita tidak tahu. Cuma Allah telah mengutuskan nabinya untuk menyampaikan kepada kita sehingga kita pun tahu mana baik, mana buruk, maka kita pilih. Kalau kita tetap juga setelah disampaikan risalah tidak mau pilih yang baik, maka memang pilihan kita lah untuk tidak mau masuk syurga, tidak mau buat kebaikan. Okey? Jadi itu ahli sunnah. Ahli sunnah dia pertengahan. Dia kata Allah telah takdirkan, tapi Allah juga berikan ikhtiar, pilihan. Kalau Qadariyah tadi, dia kata Allah tidak takdirkan, kitalah yang menentukan. Ini Qadariyah. Apa juga dia buat, dia kata tiada kaitan dengan Allah. Allah tidak takdirkan. Allah ni seolah-olah tidak tahu. Terjadinya tiba-tiba sudah terjadi, baru Allah tahu. Jadi seperti sebagian golongan Nasrani, tidak tahu bahawa malaikat ataupun iblis itu kan tiba-tiba ingkar pada perintah Allah. Lepas tu berlawanlah, kononnya begitulah, berlawan antara iblis dan juga Tuhan. Kononnya iblis itu asalnya malaikat. Lalu kerana dia kufur ingkar, maka dia jadi iblis. Tapi Islam berbeza sedikit. Islam dalam Quran menyatakan bahawa iblis itu termasuk dari kalangan jin. Dia bukan malaikat. Dia bukan malaikat. Bagi kita Islam, jin itu syaitan atau iblis itu dia dari golongan jin. Dia bukan dari kalangan malaikat. Beza sebab malaikat itu memang Allah cipta. Para malaikat ni semua tunduk patuh taat pada perintah Allah. Tidak ada satu pun yang ingkar pada perintah Allah. Itu malaikat. Jadi beza dengan jin. Manusia dan jin ni mereka ada hawa nafsu. Ada hawa nafsu. Kalau malaikat dia tiada nafsu. Ikut saja. Ada yang sujud-sujud saja. Ada ruku-ruku saja. Ada yang tawaf-tawaf saja. Dan seterusnya. Okey? Jadi itu bainal jabri wal qadri, dan yang terakhir wa bainal amni wal iyas, dan antara sentosa dan putus asa. Okey, antara sentosa dan putus asa. Apa maksud sentosa? Maksudnya sentosa itu maksudnya aman sentosa lah. Di antara aman, berasa aman, dan putus asa. Maksudnya kita ni tidak boleh rasa aman. Kita berdosa pun tak apa, Allah Maha Pengampun. Tidak boleh juga.
Kan kita kena takut bahwa Allah akan azab siksa. Kita tidak tahu kalau kita mati di atas kekufuran, tiada siapa yang tahu. Maka kita perlu berhati-hati, berjaga-jaga. Nah, itu aman tuh. Dan di antara putus asa. Putus asa ini apa? Orang yang kata saya sudah buat dosa, tidak boleh lagi saya taubat, Allah tidak terima sudah. Tidak boleh juga. Itu kan pertengahan antara aman dan putus asa. Nah, bainal amni wal iyas. Iyas ni la tayasu. Jangan kamu putus asa. Iyas itu daripada kata apa? Dalam Al-Quran Allah sebut la tayasu min rauhillah. Jangan kamu putus asa dari rahmat Allah. Jadi kita tidak boleh. Kalau kita berdosa, kita kena yakin kalau kita memohon keampunan Allah pasti akan ampunkan. Oke? Jadi kena pertengahan. Tidak boleh kalau sudah berdosa, lepas itu kita pun kata macam golongan Khawarij. Ini sebenarnya dia menjawab bagi golongan Khawarij. Yang aman ni pula golongan Murji'ah. Dia ada satu lagi golongan. Masing-masing ni ada golongan mana? Dia punya golongan yang bertentangan. Murji'ah adalah golongan yang kata iman tu hanya dalam hati, amalan tidak ada kaitan. Jadi orang buat dosa macam mana pun, janji dia ingat, dia percaya pada Allah, dia kata imannya sempurna macam iman para nabi. Ini bahaya. Ini golongan Murji'ah. Beza dengan golongan Khawarij. Khawarij ni buat dosa besar, keluar dari Islam terus. Bahaya. Khawarij itu adalah golongan Khawarij itu yang dia memerangi, melawan orang Islam. Siapa yang waman lam yahkum bima anzalallah faulaika humul kafirun. Dia kata dalam Al-Quran, Allah kata sesiapa yang tidak berhukum dengan hukum yang diturunkan oleh Allah, maka mereka termasuk dalam golongan orang-orang yang kafir. Tidak berhukum. Hukum Allah ni banyak, termasuk sunat, wajib, haram, makruh, semua itu hukum Allah. Kerana melanggar satu perkara saja contohnya, adakah dia terus keluar dari Islam? Kalau menurut Khawarij, dosa besar apa saja yang dilakukan otomatis terkeluar dari agama Islam. Ini bahaya golongan Khawarij. Maka Islam itu pertengahan. Kita baca syarah dia. Kata Syekh Al-Mandili, artinya bermula agama yang menyuruh dengan dia oleh Allah Ta'ala akan sekalian hambanya yang di muka bumi dan sekalian hambanya yang di atas segala langit satu sahaja, yaitu agama Islam. Okey, maksudnya apa? Agama yang Allah perintahkan untuk hambanya. Sebab hamba Allah ni ada dua, ada yang di bumi, ada yang di langit. Yang di bumi manusia dan jin, yang di langit malaikat. Okey, itu hambanya. Maksudnya hamba yang ada maksudnya ada akal, fikiran. Adapun haiwan-haiwan dia tidak memiliki akal, fikiran. Satu para maksud apa? Para haiwan ni, haiwan-haiwan ni, mereka ni di dalam hadis-hadis Nabi banyak menyebutkan bahwa haiwan ni kebanyakannya mereka adalah, bukan kebanyakannya, maksudnya haiwan-haiwan bunyi-bunyian mereka itu sendiri adalah merupakan zikrullah, zikir kepada Allah. Jadi mereka ni sebenarnya tidak mengenal, mereka tidak mensyirikkan Allah. Mereka ni memang makhluk yang taat ataupun yang mentauhidkan Allah, yang percaya pada Tuhan. Cuma mereka ni bukan mukallaf, tiada ibadah, tak perlu buat ibadah. Mereka hanya buat kerja mereka, maksudnya cari makan, kadang-kadang bergaduh juga. Dan memang ada riwayat yang menyebutkan bahawa di akhirat nanti ini selepas di titian sirat ada lagi satu jambatan. Ini pernah kita bincang dahulu, yaitu nama jambatan itu Qantarah. Qantarah ni jambatan yang berada di antara syurga dan neraka. Kalau sirat, jambatan yang dibentangkan di atas api neraka. Okey. Kalau Qantarah, jambatan yang berada di antara syurga dan neraka. Yang mana yang berada di situ memang orang beriman sudahlah, sebab sudah limpas titian sirat. Jadi di situ nanti akan di apa dia disebutkan, akan di qisas ataupun dilakukan hukum, maksudnya antara manusia ni, yakni berkenaan masalah hati.
di situ akan dibentang, maksudnya siapa yang ada masalah hati akan dihukumlah. Kalau ada orang, termasuk haiwan diceritakan. Haiwan kalau ada haiwan contohnya kambing menanduk kambing yang lain, maka ketika itu akan maksudnya Allah Maha Adil, Maha Bijaksana. Allah akan tetap memberikan keputusan, tetapi setelah itu mereka dihilangkan, dimusnahkan, hanya untuk sebagai pengadilan sahaja. Tapi mereka tidak ada, selepas sudah diadili, dia yang betul, dia yang salah, lepas itu mereka akan kembali menjadi tanah. Beza dengan manusia, lepas itu masuk syurga dan masuk neraka. Hanya manusia, begitu juga jin. Jin dan manusia. Sebab Allah sebut, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidak aku ciptakan jin dan manusia melainkan agar mereka menyembah kepadaku, kepada Allah. Kenapa ada disebut haiwan-haiwan? Sebab yang ada tidak mentauhidkan Allah, tidak menyembah Allah, hanya ada dari kalangan manusia dan jin. Manusia dan jin saja ada yang tidak menyembah Allah. Paham tak? Manusia ni ada yang kafir kepada Allah. Demikian juga jin ada yang kafir. Adapun haiwan tidak ada. Semuanya beriman. Cuma yang tadi qisas saja. Qisasnya ini mereka dihukum sekadar kalau mereka bergaduh, gigit kawan dia, mati kawan dia, dihukumlah. Maksudnya diadakan pengadilan, menunjukkan Allah itu Maha menghukum. Apa dalam surah apa kita baca? Ahkamul hakimin, kan? Allah itu hakim di antara para hakim, yang memberikan keputusan, mengadili. Sangat Allah tu Maha bijaksana. Okay? Al-Hakim itu maksud dia. Yaitu agama Islam artinya segala hukum syarak yang dibangkitkan dengan dia akan sekalian rasul yang dibina atas tauhid. Maksudnya Islam tu agama untuk penduduk langit dan bumi, dan juga Islam itu dia kata mengandungi hukum syarak yang dibangkitkan, maksudnya dibawa oleh para rasul. Semua nabi, semua rasul diutuskan untuk membawa ajaran yang sama, yaitu ajaran tauhid, yaitu Tuhan itu Esa, satu. Okey, Tuhan itu satu. Kalau sekarang pun kita tanya Yahudi, dia percaya Tuhan itu satu. Okey. Kalau kita tanya Nasrani, mereka pun kata satu. Cuma dia ada takwilan lah. Dia kata 3 dalam 1. 1 dalam 3. Tapi dia tetap kata 1. Kalau kita tanya pada Hindu, yang kata Tuhan ada beribu-ribu Tuhan, tapi dia kata itu hanya gambaran Tuhan, hanya dewa. Tuhan yang sebenar, yang kita sembah, yang dia sembah, satu juga dia kata. Jadi sebenarnya kebanyakan agama, mereka semua bersepakat Tuhan itu tidak mungkin lebih dari satu saja. Okay? Cuma ada tafsiran setiap agama itu. Tapi yang betul-betul, yang murni, yang bersih daripada kesyirikan hanyalah agama Islam, yang betul-betul satu saja. Okay? Tersebut di dalam hadis yang sahih daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, inna ma'asyiral anbiya'i dinuna wahidun. Okay? Dalam hadis yang sahih disebut, artinya bahwasanya kami perhimpunan sekalian nabi, agama kami satu. Kata inna, sesungguhnya kami, ma'asyiral anbiya, ma'asyara ni jemaah, sekalian, maksudnya ma'asyara, ya ma'asyaral jin, wahai sekalian jin. Ma'asyara ni sekalian, maksudnya ramai lah, kumpulan. Jadi kata Nabi, inna, sesungguhnya kami, ma'asyaral anbiya, sekumpulan nabi ni, para nabi ni semuanya, dinuna, agama kami wahid, satu. Jadi semua agama dari Nabi Adam sampai Nabi Muhammad, agama satu, yaitu Islam. Okey, agama Islam. Dan bermula firman Allah Ta'ala, wa man yabtaghi ghairal islami dinan falan yuqbala min. Ini yang tadi dibawa oleh Imam At-Tahawi.
Artinya barang siapa menuntut ia akan yang lain daripada Islam, itu agama, maka tiada diterima daripadanya, yaitu melengkapi ia akan sekalian umat pada segala masa dan segala tempat, tapi segala cabang-cabang bagi umat bagi agama itu berbagai-bagai. Ini tambahan dari Syekh Al-Mandili. Maksudnya apa? Sesiapa yang mencari agama yang lain, maka tidak akan diterima oleh Allah. Dia kata melengkapi ia akan segala umat, maksudnya segala umat sama ada masa, tempat, maka semuanya Islam, agama yang diterima di sisi Allah. Cuma cabang-cabangnya dia kata dari segi cabang-cabang agama yang wujud di dunia ini memang ada banyak agama, tapi yang diterima di sisi Allah hanya satu. Seperti firman Allah Ta'ala, likulli ja'alna minkum syir'atan wa minhaja. Allah kata, artinya bagi tiap-tiap umat menjadikan oleh kami daripada kamu akan cabang agama dan jalan yang nyata pada agama yang berjalan mereka itu atasnya. Maksudnya apa? Maksudnya likulli ja'alna minkum, kami menjadikan daripada kamu tu, setiap umat tu ada syariah, syir'atan wa minhaj, manhaj, cara. Jadi maksudnya apa? Agama memang satu, tauhid, tapi syariat, cara, cabang agama itu maksudnya cabang dalam kita menjalankan agama dari sudut cara kita beribadah kepada Allah, itu yang ada macam-macam, berbagai-bagai, itu maksudnya. Contoh, zaman Nabi Musa, cara solat dia mungkin secara umum sama macam kita, berdiri, ada rukuk, ada sujud. Tapi berapa rakaat, berapa waktu, sama atau tidak? Tidak sama. Ada perbezaan. Di zaman Nabi Musa, orang yang melakukan dosa besar, taubatnya adalah bunuh diri. Itu zaman Nabi Musa. Syariat dia berat. Syariat Bani Israel. Orang berdosa besar, maka taubatlah. Cara taubatnya bunuh diri, maka Allah terima taubatnya. Mati dia di sisi Allah, masuk syurga. Tapi umat Nabi Muhammad tidak, berbeza. Taubatlah, tak perlu bunuh diri. Maksudnya kita hanya memohon keampunan, menyesal. Syarat-syarat taubatlah seperti mana yang kita semua ketahui. Taubat nasuha, taubatan nasuha, taubat yang betul-betul taubat. Ini kita menyesal terhadap apa yang kita telah lakukan, berhenti dari apa yang kita lakukan, berazam tidak akan mengulangi kesilapan yang kita lakukan. Itu syarat yang sekiranya dosa kita itu hanya kepada Allah. Tapi kalau dosa kita ada kaitan dengan orang lain, maka kena pulangkan hak orang lain. Dia tambah satu lagi syarat yang keempat, yaitu pulangkan hak orang lain. Kalau kita menyakiti hati dia, kena minta maaf. Kalau kita ambil barang dia, pulangkan barang. Minta maaf lah juga maksudnya. Kalau dia minta kita ganti, kena ganti. Kalau dia maafkan, alhamdulillah. Maksudnya kalau dosa kita berkaitan dengan orang lain, maka tidak cukup memohon keampunan kepada Allah, tapi kita kena jumpa orang tu, selesaikan. Sebab itu masalah antara manusia sesama manusia. Dengan Allah, ya Allah terus ampun. Syaratnya yang tadi itulah, setelah kita betul-betul laksanakan. Jadi itu maksudnya likulli ja'alna minkum syir'atan wa minhaja. Jadi tiap-tiap umat menjadikan oleh kami akan cabang agama, ini syariat. Ada syariat yang berbeza-beza. Syariat Nabi Muhammad, syariat Nabi Musa, syariat Nabi Isa. Macam kita lah, syariat umat Nabi Muhammad kalau mau masuk Islam kena ucap asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kalau zaman Nabi Musa mesti dia sebut asyhadu an la ilaha illallah wa anna Musa Rasulullah. Samalah, tapi bahasa dia orang lah. Zaman Nabi Isa asyhadu an la ilaha illallah wa anna Isa Rasulullah. Jadi ada perubahan, berbeza ikut Nabi dia. Syariat ikut syariat Nabi. Tapi yang di atas syahadah yang pertama sama atau tidak? Sama. Asyhadu an la ilaha illallah tetap sama. Tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Sama semua. Semua sama, mentauhidkan Allah. Jadi betul suatu agama satu. Ini dari sudut syahadah yang pertama. Syahadah yang kedua tu yang
ada berbeza-beza mengikut nabi ataupun syariat. Maka bermula agama itu, iaitu segala hukum yang menerangkan akan dia oleh Allah Ta'ala bagi sekalian hambanya atas segala lidah bagi sekalian pesuruhnya. Jadi ada agama yang ikut nabi lah. Dan nabi yang terakhir adalah Nabi Muhammad, dan Nabi Muhammad diutuskan menghapuskan seluruh agama-agama yang lalu. Jadi semua agama, bahkan di dalam perjanjian lama, perjanjian baru pun ada ayat-ayat yang menunjukkan bahawa mereka kena ikut nabi yang terakhir. Nabi yang terakhir tu mereka kena ikut. Perjanjian lama, perjanjian baru pun sama. Perjanjian baru yang saya ingat disebut dalam kitab Injil kan, yang ada sekarang dalam Alkitab tu, Nabi Isa kata, aku akan pergi kepada Bapa, dia kata. Maksudnya Tuhanlah pada Allah. Kalau aku tidak pergi kepada dia, maka Tuhan tidak akan utuskan penghibur, dia kata. Penghibur yang baru. Maksud ada yang diutus. Siapa yang diutus tu? Dalam kitab disebut Tuhan akan utus. Kalau aku tidak pergi, Tuhan tidak akan utus. Kalau aku pergi, Tuhan akan utus. Apa maksud dia? Mesti ada nabi lagi. Tapi menurut orang Kristen, memang yang diutus tu maksudnya Yesus lah, kali kedua dia datang. Dia datang, dia naik ke atas dulu, lepas tu dia turun sekali lagi, 2 kali dia turun. Padahal maksud yang sebenar situ, bila Nabi Isa naik ke atas, maka selepas Nabi Isa adakah nabi lagi? Coba kita tanya seluruh dunia. Semua sepakat tidak ada lagi nabi selepas Nabi Isa. Jadi nabi apa yang ada selepas itu? Hanya ada Nabi Muhammad. Kalau mau tahu Nabi Muhammad betul nabi ke tidak, coba tanya. Dia percaya ke tidak Nabi Isa? Nabi Muhammad percaya Nabi Isa, percaya Nabi Musa, bahkan seluruh nabi-nabi yang ada. Kan dalam ayat Al-Quran kita sebut, amanar rasulu bima unzila ilaihi min qablik. Kan kami beriman dengan amanar rasul. Mereka beriman kepada rasul-rasul yang telah diutuskan sebelum kamu, sebelum Nabi Muhammad. Jadi Nabi Muhammad membenarkan semua nabi-nabi yang ada sebelum itu. Bahkan kita umat Islam wajib menerima nabi-nabi yang ada. Begitu juga kitab-kitab yang ada, wajib kita beriman. Nabi Isa ada kitab Injil, Nabi Musa ada kitab Taurat, Nabi Daud ada kitab Zabur. Jadi itu semua kita beriman. Jadi itu menunjukkan kebenaran. Itulah Nabi akhir zaman, yaitu Nabi Muhammad SAW. Cuma kadang-kadang dipertikai. Jadi nanti Islam pun percaya Nabi Isa akan turun kali kedua. Tapi Nabi Isa turun kali kedua, maksudnya turun semula nanti bukan sebagai Nabi pembawa syariat, tidak. Bahkan Nabi Isa menurut Islam, kita percaya Nabi Isa juga akan mengamalkan syariat Nabi Muhammad. Jadi Nabi Isa akan menjadi umat Nabi Muhammad, tapi dia tetap Nabi kerana dia ada misi yang terbesar, yaitu membunuh Dajjal. Dajjal ni fitnah dia luar biasa, tak mungkin orang biasa boleh bunuh. Kerana tu Nabi Isa disimpan oleh Allah SWT, diangkat. Kerana pada peristiwa dia diangkat tu, dia ingin dibunuh, maka Allah selamatkan Nabi Isa dan disimpan untuk akhir zaman nanti untuk membunuh Dajjal. Yang itu semua sudah kita pernah bahaskan dalam bab-bab tanda hari kiamat. Wallahu a'lam. Saya ingat cukup dahulu, kita belum habis lagi matan ini. Nanti kita akan sambung lagi pada minggu hadapan insyaallah. Kiranya tidak ada apa-apa halangan. Yang baik datang dari Allah, yang lemah dari saya sendiri. Saya mohon maaf sekiranya ada kekurangan, kesilapan dalam penyampaian saya. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.